তারপর সবাইকে বরণ করা হবে। আচ্ছা, রাইট টাইম আছেন, রাইট টাইম। হ্যাঁ? Takhoro bukhoro itimodhye chwng bibhinno lama guri phaikha. Taklaini jepho parliament ni ostados parliament ni nirbachon, o nirbachon chini bagwi belai kheno nangkukmani. Chini desh bahai wngnai, chini desh ni bekar khada thangnai na khada thwinai, krishok khada thangnai khada thwinai. Abo nirbhor khainai taklaino nirbachon. Taklaino nirbachon thik wngnai. Borok bahai khe bachinai, bahai khe tongnai. Kaje takhuro bukhuro chini koimung tongnai. Vote ta khailai baide bebakno chwng taklai India jotni prarthi Ashish Kumar Sahano yak chino vote rwi jiti rinani bagwi chini koimung tongnai. Purba asono India jotni CPIM ni prarthi Rajan Reang no Chakramukra Athukiri o vote rwi jiti rinani bagwi chini koimung tongnai. Tamni bagwi vote rinai takhuro bukhuro chwng saimano chini Bharat borsho chini Tripura rajyo o tabuk BJP, RSS, Tipra Motha, IPFT, thanai mas ni, March mas ni 2012, March maso CAA chalu khaikha. O CAA no tunai bagwi chini koimung tongnai, nwng BJP khaide, Motha khaide, takhuro bukhuro CPM no tamnai, India jot no prarthi, vote rwdi, vote rwdi. Chwng jodi India jot khomota phaikha hwnkhe, CAA batil khainai, CAA no chwng tukra tukra khe sisai, chwng simo lage rohornai. Kono mote CAA Tripura rajyo, Bharat borsho chalu khainai riya. Chwng India jot khomota phaikha hwnkhe kwlai, chwng jebo borok dhormo acharon khainai je odhikar tini rokbar chini Khristan dhormo khainai takhuk bukhurok borok girja thangnai, khurumsarok mosjido thangnai, Hindu rok mondiro thangnai, abono chini jati ni de, jeto BJP RSS khorang tisakha, 342 dhara no Songbidhan songsodhon khaiwi, jara Tiprasa Khristan wngnai, indigenous Khristan wngnai, bongni Khristan certificate batil khainai. Chwng India jot khomota phaikha hwnkhe, o kok jara sanai, bongni bokhorok swbai nai sula kok. Kono mote Khristan ni odhikar, khorokni odhikar, kono Hindu dhormo khainani odhikar, chwng bono hostokkhep khainani riya. Jani ja je dhormo, bo khainani odhikar, o jaga buk khai mannai, tini BJP, Tipra Motha, borok RSS, mili laiwi, Khristan Tiprasani ST certificate seknani bagwi chaitugwi tongo. Chwng bono kasunani bagwi no India jot no vote rwdi. UCC khainai, chini je jibon dhara, je tongmani, bono mono bicharani nai tongo, kaje takhuro bukhuro, forest conservation ain khaiwi, forest ni je patta mamani, o patta no ha segwi nani naio, o patta je Forest Conservation Act, obo batil khainai, India jot jodi sorkar phaikha hwnkhe. Kaje takhuro bukhuro, vote ta khailai baide, tabo nai, lokho lokho bekar, manwi khwnwini dam, chhatro, lekha pora, birat songkot, tabo madhyamik tamnai, school ni rata bwkha, bahai obostha, school bhorti khaina thangkhai, 5000 nangnai, 10,000 nangnai, 15,000 nangnai, bwsa bwtwi porinani tabo, malai khai, tong kesebo tongnai nangkha, bazar hati haba, malai khe morok, je tablet, 50 piya tongmani 5 taka wngkha, 5 taka ni bithi tini 45 taka wngkha. Ei rokom bhoyonkor bhabe manwi khwnwini dam, bithi boroni dam barikha, kintu ai rojgar kwrwi, tini khwna sala gan kha kwrwi, bori wngnai, usol tamnai, chok songkranti wngnai, Bangla Noboborsho wngnai, yang samung thanai, Poush Songkranti thakao. Tamnai, nini samung kwrwi, Lokhi Puja thangkha, Hojagiri thangkha, samung kwrwi, khobor nanai kwrwi, ei rokom korun obostha, tini Mandai bazar bahai choli tong, takhurok bukhurok, tini uansugwi naidi, hahakar obostha, ei obostha no kaham khlaini bagwi no, India jot ni prarthi no chwng saka, bipul vote vote jiti rwdi. Todobakhe sara Bharatborsho je nobar sikha, India jot khomota phainai, phainai, ke ar kuji manglak, ebar tamnai, ei je Narendra Modi samani, ebar tamnai. 200 ni tola tongnai, India jot sorkaro phainai, kaje ta wanade, ta kiride, takhurok bukhurok, gonotontro ni bagwi, bagwi lorai wngnai, songbidhan no bachuknai bagwi lorai wngnai, Bharat ni tamnai, dhormo niropekkho ni bagwi lorai wngnai, o lorai ni pokkhe no borok tongo, sara Bharat borsho naidi norok, Narendra Modi boktita rwkha khai, social media o abo bwswk view jarang, Rahul Gandhi boktita rwkha khai, bwswk view jarang, abo bono sohoj onuman khaimano borok sakni pokkhe tong, kajei borok nuknai, Narendra Modi boktita rwkha 5000, 10,000, 2000, Rahul Gandhi boktita rwkha 10 lokho, 20 lokho, 25 lokho view jar, abono proman wngo sara Bharat borshoni borok bo jaga tong, bahai ta. Yang dige nahari tong. Kaje aboni bagwino takhurok bukhurok ta wanade, Bamfront, India jot, mililai Tripura je lorai khaikha se, sara Bharat borsho, 27 ta 28 ta mililai je lorai tabuk khai tongo, o jaga Narendra Modi sorkar phainani kono sujog kwrwi. Aboni bagwino tabuk takhurok bukhurok kha kwrak khe bachaui, norok thik ase. Misilo phaina kirio, thik ase norok, misilo phaina nang chwng saya, jor khayai, kiri koron bising misilo phainani bagwi, norok nogo tongna vote rwde, vote ni pore, chwng bai malai de, chwng nokni proti biswas tongo, norok khunui vote rwnani nangya, kiri koron khe misilo phainani nangya, norok vote thik moto rwde, ulo chwng sobo kisa buju nanai, kaje oboni kok, takhurok bukhurok, aswk ta kok saui-no, ang ani kok tiya samano rok bai rwkha, India jot zindabad, Ashish Kumar Saha no yakchino vote rwde, Inqilab zindabad. India জোটের জাতীয় কংগ্রেস প্রার্থী নির্বাচনে প্রতিদ্বন্দ্বিতায় নেমে আপনাদের আশীর্বাদ, আপনাদের সমর্থন পেতে আজকে মান্দাইয়ের এই জনপদে এসে উপস্থিত হয়েছি। এই মান্দাই আদিবাসী জনগোষ্ঠীর মানুষের हमारे बीच में उपस्थित है all India Congress कमेटी की आदरणीय हमारा सेक्रेटरी मैडम सरिता लाइका। यहाँ आके हम लोग इतना मुझे सम्मान मिला और सरिता जी यहाँ पे आके इतना कुछ आदिवासी लोगों के बीच में आने से उनका बहुत इंस्पिरेशन भी बढ़ जाता है, क्योंकि वो भी आदिवासी समाज से, मेघालय की खासी जनजाति से है, इसलिए उन्होंने एक ये किया, हम लोगों को रिक्वेस्ट किया कि थोड़ा कुछ आपके सामने संबोधन करना चाहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया इनको हमारी इंडिया जोट की तरफ से। मैं चाहता हूँ कि सरिता जी आप थोड़ा सा संबोधन कीजिए। आशीष शाह जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सीपीआईएम के सभी वरिष्ठ नेता को, यहाँ पे सभी भाई बहन, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद आज यहाँ पे उपस्थित होने के लिए। मैं एक आदिवासी हूँ और मैं मेघालय से आती हूँ और बहुत गर्व के साथ मैं कहती हूँ कि मैं आदिवासी हूँ। और जब मैं त्रिपुरा में आई 2 साल पहले, मैंने देखा था कि कुछ आदिवासियों के लिए कोई कुछ करने का कोशिश कर रहा है, पर आज हमारे आदिवासी भाई बहनों की हालत देखकर मुझे कष्ट होता है कि आपके अपने ने आपके साथ धोखेबाजी करी है। आपके अपने ने आपको झूठ बात बोलकर, चाहे वो त्रिपुरा लैंड की बात हो, चाहे वो ग्रेटर त्रिपुरा लैंड की बात हो, आपसे झूठ बात बोलकर आपके भावनाओं के साथ खेला गया है। हम आदिवासी हैं तो क्या है? इसका मतलब ये नहीं है कि आप हमारे भावनाओं के साथ खेलेंगे। इतनी बड़ी बड़ी बात की जाती है कि दिल्ली में अकॉर्ड साइन किया गया है। अकॉर्ड साइन करना क्या होता है, आपको पता है? किसी को पता है उस कागज में क्या लिखा है? किसी को पता है? किसी आदिवासी भाई बहन को पता है उसमें क्या लिखा हुआ है? किसी को कुछ पता नहीं है। आप सबको अंधेरे में रखा जा रहा है और आपके भावनाओं के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। मैं आप सबको एक ही बात कहना चाहती हूँ, चाहे वो मेघालय की बात हो, मिजोरम की बात हो, नागालैंड की बात हो, असम की बात हो, अगर अकॉर्ड्स की बात करते हैं तो वो एकमात्र कांग्रेस पार्टी ही है जो इन अकॉर्ड्स को साइन करा है। कंधे मिलाकर खड़ा हुआ है। मैं अपने आदिवासी भाई बहनों को बोलना चाहती हूँ, अपने आप को पिछड़ा मत समझिए। हम आपके साथ हैं, हम आपके साथ कंधे से कंधे मिलाकर चलेंगे, आपकी लड़ाई लड़ेंगे, पर आपको इन झूठे वादों से मुक्ति पाना होगा। आपको लोग आकर झूठ बात बोलते हैं, बाहर से लोग लाकर यहाँ पर आपके सामने में उनको इलेक्शन लड़ाते हैं। आपके बीच में से कोई इलेक्शन क्यों नहीं लड़ा? आप में क्या लोग कम है? यहाँ पे हमारे आदिवासी भाई बहन क्या कम है? बाहर से लोग लाकर यहाँ पर इलेक्शन लड़वाना पड़ रहा है। अपने आप को पूछिए। हम आदिवासियों को अपने हकों के लिए लड़ना पड़ेगा और जब तक हम लड़ते रहेंगे, कांग्रेस पार्टी और पूरी इंडिया ब्लॉक आपके साथ खड़ी है। मैं आप सबसे आवेदन करूंगी कि आने वाले चुनाव में इंडिया ब्लॉक के जो प्रत्याशी हैं, आशीष शाह जी को, उनको अपना मूल्यवान वोट देकर विजयी करें। Hambai. India Bloc Committee ko Bhavishyati Borom Gwnang Ashish Kumar Shah no kwbang tei kwbang bwkha sanani bagwi tini misil rally oro Mandai bazar asa khaikha hambai tongo. Aboni bagwi oro ang tongnani bagwi ang tei joto kharno ekta hambai muchung tongo. Hambai. Tini misil aste aste khe bwskang dino abo bai tongo, aboni bagwi joto khajang tahuk tei bukhuk tongo, jotono dole dole pale pale khai chini India Bloc Committee to chini prarthi rok lamsognani bagwi joto amchaini khajang tahuk tei bukhuk tongo, hambai khubui. Chini rally aste aste khe bwskang dino abo bai tongo. Aboni bagwi jotono dole dole pale pale khai, khai manna bagwi jotono Rest, rest. Khajani takhuk tei bukhuk song, chini rally bwskango aste aste khe abuglai tongo. Bwskang Lok Sabha nirbachano Poschim Tripura jelani chini India Bloc ni somorthito borom gwnang Ashish Kumar Sahano kwbang tei kwbang vote bai pairinani bagwi tini chini Mandai bazaro rally bwskango aste aste khe abugwi tongo. Deshoni gonotontro rokkhani bagwi, songbidhan rokkhani bagwi bwskang je Lok Sabha nirbachano Poschim asono India Bloc somorthito bam chini borom gwnang Ashish Kumar Sahano kwbang vote bai vote parinani bagwi amchaini khagwnang takhuk tei bukhuk songno khabai khobaino koijago. Chini o rally aste aste bwskang dige thangwi tongo. Aste aste khe bwskango thangwi tongo. Deshoni gonotontro rokkhani sarthe, songbidhan rokkhani sarthe, tongkwchang tei hamari roknani sarthe chini rally aste aste khe bwskang dige abugwi tongo. Ei nirbachano Poschim Tripura Lok Sabha ansano India Bloc somorthito Congress ni prarthi borom gwnang Ashish Kumar Sahano teibo kwbang tei kwbang vote bai parinani bagwi chini o Mandai bazaro rally aste aste khai bwskang dige himlai tongo. Aboni wngna bagwi amchaini joto kha gwnang takhuk tei bukhuk songno dole dole khe phai manjak phainani bagwi apni sono chwng India Bloc ni pokho theke koijago. Bwskang Lok Sabha nirbachano deshoni gonotontro rokkhani bagwi, songbidhan rokkhani bagwi, gorib rokni odhikar rokkhani bagwi ei Lok Sabha nirbachano Poschim Tripurani India Bloc somorthito Congress I ni prarthi borom gwnang Ashish Kumar Saha no teibo kwbang tei kwbang vote bai parinani bagwi chini je rally ei Mandai Bazar o chini bwskang aste aste khe bwskang abuglai tongo. Aboni bagwi amchaini joto kha gwnang takhuk tei bukhuk chwngno jotono dole dole pale pale khai phai manjak khainani bagwi ang India bloc ni pokho theke o amchaini joto kha gwnang takhuk tei bukhuk chwngno phai manjak khainani bagwi khabai khubaino koijago. Tini chini Mandai Bazaro bwskang Lok Sabha nirbachono kitingwi ei Poschim Tripura ni India bloc somorthito Congress I ni prarthi borom gwnang Ashish Kumar Saha no teibo kwbang tei kwbang vote bai parinani bagwi, ei gonotontro rokkhani bagwi, songbidhan rokkhani bagwi, jotoni odhikar rokkhani bagwi, gorib borokni odhikar rokkhani bagwi, joto borokni odhikar rokkhani bagwi ei vote nirbachono India bloc somorthito borom gwnang Ashish Kumar Saha no teibo kwbang tei kwbang vote bai parinani bagwi joto takhuk tei bukhuk chwngno khabai khubaino koijago. Aboni bagwi aste aste khe chini o rally ei Mandai Bazar dige chini thang hinbai tongo. Kaja aboni bagwi joto amchaini kha gwnang takhuk tei bukhuk chwngno jotono dole dole pale phainai ei rally o phai manjak phainani bagwi ang India bloc ni pokho theke khabai khubaino koijago. Belai kheno tongthokmani kok, chini ei Poschim Lok Sabha asoni India bloc somorthito Congress ni prarthi borom gwnang Ashish Kumar Saha no kwbang tei kwbang vote bai parinani bagwi chini tini Mandai Bazaro kaisa rally aste aste khai Mandai Bazar dige thang tongo. Deshni gonotontro rokhani bagwi, songbidhan rokhani bagwi, gorib borokni manthai bagwi, jotoni borokni unnayonni bagwi, sara rajyoni unnayonni bagwi, ei tinini ei Poschim Lok Sabha asoni India bloc somorthito Congress ni prarthi borom gwnang Ashish Kumar Saha no kwbang tei kwbang vote bai parinani bagwi chini rally aste aste Mandai Bazar dige thangwi tongo. Aboni bagwi amchaini joto kha gwnang takhuk tei bukhuk chwngno jotono dole dole pale pale khai phai manjak phainani bagwi apni chwngno India bloc ni pokho theke koijago. Khajani takhuk tei bukhuk chwng, chini rally aste aste khai bwskang dige abugwi tongo. Aboni bagwi joto kha gwnang takhuk tei bukhuk chwngno dole dole pale pale khai phai manjak phainani bagwi apni chwngno khabai khubaino koijago. Khajani takhuk tei bukhuk chwng, bwskang nirbachonot, Lok Sabha nirbachonot kitingwi deshni gonotontro rokkhani bagwi, songbidhan rokkhani bagwi ei nirbachonot India bloc somorthito Poschim Tripura ni borom gwnang Ashish Kumar Saha no kwbang tei kwbang vote bai parinani bagwi tini chini Mandai Bazaro rally aste aste khe bwskang dige abugwi tongo. Aboni bagwi amchaini kha gwnang takhuk tei bukhuk chwngno jotono dole dole pale phaikhai bono lamsoknani bagwi apni chwngno khabai khubaino koijago. Deshni gonotontro rokkhani bagwi, songbidhan rokkhani bagwi, joto borokni odhikar rokkhani bagwi ei bwskang rally o oro bwskang dole dole pale pale khe phai manjak phainani bagwi apni khabai khubaino koijago. Khajani takhuk tei bukhuk chwng, tongkwchang tei hamari romwi narwkna bagwi, deshni gonotontro rokkhani bagwi, deshni songbidhan rokkhani bagwi, chini gorib borokni odhikar rokkhani bagwi, tini chini ei rally India bloc somorthito Congress ni prarthi borom gwnang Ashish Kumar Saha no kwbang tei kwbang vote bai parinani bagwi chini o rally aste aste khe bwskang dige abuglai tongo. Aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk chwngno tini o rally o dole dole pale pale khe phai manjak phainani bagwi amchaini joto kha gwnang takhuk tei bukhuk chwngno koijago. Tini Poschim Tripura asoni bwskang Lok Sabha nirbachone India bloc somorthito Congress ni prarthi borom gwnang Ashish Kumar Saha no kwbang tei kwbang vote bai parinani bagwi tini chini Mandai Bazar oro kaisa rally khai tongo. Deshni gonotontro rokkhani bagwi, songbidhan rokkhani bagwi, joto gorib borokni odhikar rokkhani bagwi chini rally aste aste khe ei Mandai bazaro himlai tongo. Aboni bagwi amchaini joto kha gwnang takhuk tei bukhuk chwngno jotono dole pole paikha phai manjak phainani bagwi apni sono kha bai khobaino koijago. Chini bwskang je Poschim Tripura asoni Lok Sabha nirbachono India Bloc ni somorthito Congress ni prarthi borom gwnang Ashish Kumar Sahano teibo kwbang tei kwbang vote rwinai, deshni gonotontro rokkhani bagwi, songbidhan rokkhani bagwi, gorib borokni odhikar bagwi joto amchaini takhuk tei bukhuk chwngno ei bwskang Lok Sabha nirbachono bam somorthito Congress ni prarthi borom gwnang Ashish Kumar Sahano kwbang tei kwbang vote bai parinani bagwi tini ei Mandai bazaro kaisa rally khai tongo. Aboni bagwi amchaini kha gwnang joto takhuk tei bukhuk chwngno jotono dole pole khai bono lamsognani bagwi kha bai khobaino koijago. Khajani takhuk tei bukhuk chwng, chini o rally aste aste khe bwskang dige thangwi tongo. Bono lamsognani bagwi amchaini kha gwnang joto takhuk tei bukhuk chwngno koijago. Tini ei Poschim Tripura Lok Sabha asono India Bloc somorthito Congress I prarthi borom gwnang Ashish Kumar Sahano teibo kwbang tei kwbang vote bai parinani bagwi amchaini joto kha gwnang takhuk tei bukhuk chwngno jotono dole pale khe phai manjak phainani bagwi bono lamsognani bagwi koijago. Deshni gonotontro rokkhani bagwi, songbidhan rokkhani bagwi, gorib borokni odhikar rokkhani bagwi bwskang Lok Sabha nirbachono 1 Poschim Tripura asoni Congress India Bloc somorthito Congress prarthi borom gwnang Ashish Kumar Sahano kwbang tei kwbang vote bai parinani bagwi chini kaisa rally o jaga Mandai bazaro aste aste khe bwskango abolai tongo. Ajai o rally o phai manjak phainani bagwi, lamsognani bagwi joto kha gwnang takhuk tei bukhuk chwngno India Bloc ni pokho theke kha bai khobaino. Khulumkha, সবাইকে নমস্কার জানাচ্ছি। আজকে লালছড়া বাজারের সভায় শ্রদ্ধেয় কমরেড সভাপতি, আমাদের পার্টি লংতরাই ভ্যালির সম্পাদক সহ আমাদের নেতৃবর্গ, জাতীয় কংগ্রেসের নেতা এবং বাজারে উপস্থিত আমার শ্রদ্ধেয় অভিভাবক, অভিভাবিকা মণ্ডলী, ক্রেতা, বিক্রেতা, পথচারী এবং যান চালক বন্ধুগণ, আমি সকলকে আমার নিজের তরফ থেকে এবং ভারতের কমিউনিস্ট পার্টি মার্ক্সবাদী রাজ্য কমিটির পক্ষ থেকে আপনাদের অভিনন্দন, শুভেচ্ছা, নমস্কার জানাচ্ছি। বন্ধুগণ, আপনারা জানেন, আমাদের ত্রিপুরায় দুইটা আসন, এই পূর্ব আসনে আগামী 26শে এপ্রিল ভোট গ্রহণ করা হবে। এই আসনে ইন্ডিয়া জোটের বামফ্রন্ট মনোনীত সিপিআইএম প্রার্থী হিসাবে আমাকে এখানে প্রতিদ্বন্দ্বীর জন্য ঠিক করা হয়েছে। আমি আপনাদের কাছে সর্বপ্রথমে আশীর্বাদ চাইব, নির্বাচক মণ্ডলীরা, আপনারাই গণদেবতা, আপনারাই আপনাদের বিবেচনার মধ্য দিয়ে আগামী 26শে এপ্রিল আপনারা আপনাদের পবিত্র ভোটকে ভোট দিয়ে আমাকে বিপুল ভোটে জয়যুক্ত করবেন, এই আশা আকাঙ্ক্ষা আমি করছি এবং নিশ্চয়ই আপনাদের সহযোগিতায় আমি জিততে পারবো, এটা আপনাদের কাছে আমি আবারও আশা করছি। Khakchangma yaphaiwi kauthai khe nino sanai, bwskang 26 tarik April, Bangla khe Boisakni 13 tarik wng kwlaio. Phuai 7ta ni simi 5:30ta jora vote lanai, bo vote no joto vote nosto khiyamani vote rinai se ani ma puila puila ta o mung kanai, borok le khacha khe simaya wngpho tongo, borok bre khe rinai. Ang pho swkang chio pa abo naiye norok kaham khe siye thangye rinai nangnai. Khe bo chini Tripura o kenwi ason tongo, achukthai. Salthangni keha, oro salkani. Ajan khe Congress bachaha chini joto basingye, hwnkhe boro salkan khe India jut ni Bamfront ni nangkhukmo bai CPIM prarthi hisabe o ang nono bachani mai riha. Aini chinno Chekra Athukrui Atura. Norok joto sio boi boi rinai rok. Aro boye taklaio betha khe samung nangmo vote rinima abo khe kendro ni sorkar no chwng slehni nangnai bo BJP no. BJP vote ni swkang khe kok tok to sao, kok bangma khe sao. Jotono chakri rinai, nukbui nukbui chakri rinai, borsani 2 koti bekarono chakri rinai. Chini Tripura khe bo borsani 50,000 chakri rinai, peon chi arambo khe tre chuk chuk chakri rw. Borok samo tongo, jepho nukbui no rang khoho pho nungya, nangya bank account khulokdi, aro no 15 lokho, 15 lokho khe rang dai rinai. Bwrwi rok bo bangma kaham kaham scheme rinai, manwi khwnwi ni dam pho bari riya. Tang chanai rokno pho khacha kheno nangkhrunai, rega ni kam phono bang rinai, double khe rinai, mojuri pho 340 taka rinai hiye borok pho sa. Chwng tma nukphi hala khe bo bo sichio. Chakri mainai ro elaka o tong tong kwrwi. Oro elaka o 15 lokho khe mainai ma borok keha se de tong tong ha kwrwi. আজকে আসন্ন লোকসভা নির্বাচনকে সামনে রেখে 53 কৈলাসহর বিধানসভা কেন্দ্রের 35 নং যে বুথ কমিটির নির্বাচনী কার্যালয়, এই নির্বাচনী কার্যালয়ের শুভ দ্বার উদ্ঘাটন করছেন আমাদের এই কেন্দ্রের ইন্ডিয়া জোট সমর্থিত বামফ্রন্টের সিপিআইএম প্রার্থী কমরেড রাজেন্দ্র রিয়াং। এক্ষুনি আচ্ছা, ধরেন, ধরেন। বইন, ওদিকে বইন, ওদিকে বইন, একটু ওদিকে বইন। আইয়েন, আইয়েন, একটু। মাসুক ভাই, আইও। হ্যাঁ, বই, আইও, ভিতরে আইও। কিষণ ভাই, ওদের আইও। তো আপনাদের এখন তো প্রোগ্রাম শুরু হয়ে গেছে। আইও, ভিতরে আইও সব। আইও, ভিতরে, ভিতরে আইও না, সব আইও, ভিতরে। সব ভিতরে আইও। আচ্ছা, কমরেডগণ, আমি খুব আনন্দিত। এখানে আমরা বুথ অফিস উদযাপন করলাম বা উদ্বোধন করলাম। এখন থেকে আপনারা এই বুথ অফিসে সমস্ত নির্বাচনী কাজ আপনারা শুরু করবেন। আমি আশা করব যে আগামী 26শে এপ্রিল যে ভোট গ্রহণ করা হবে, সেই ভোটে এই বুথের আন্ডারে যত আমাদের নির্বাচক মণ্ডলী আছেন, আমাদের অভিভাবক মণ্ডলী আছেন, বন্ধুগণ আছেন, মা ও বোনেরা আছেন, সবাই যাতে সুস্থভাবে ভোট দেন এবং কাস্তে হাতুড়ি তারকা চিহ্নে ভোট দিয়া ভারতবর্ষের সংবিধান রক্ষার প্রশ্নে এবং ভারত দেশটাকে রক্ষা করবার জন্য আপনারা কাজ করবেন, সহযোগিতা করবেন। আপনাদের আশীর্বাদে আমি নিশ্চয়ই জয়যুক্ত হতে পারবো, এই আশা আপনাদের কাছে রাখছি। আপনারা কর্মী, নেতা, আপনাদেরই বেশি কাজ করতে হবে। প্রত্যেক ভোটারদের সঙ্গে যোগাযোগ করা, তাদের সঙ্গে সলা পরামর্শ করা এবং আমাদের যে লক্ষ্য, এটাকে পৌঁছে দেওয়া, এই কাজটা আপনারা করবেন, এই আশা ব্যক্ত করে আমি আমার কথা শেষ করছি। সবাইকে ধন্যবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। এটা আর কর না, এখন না, না। মা ও বোনেরা এবং বন্ধুগণ, ক্রেতা বিক্রেতা, পথচারী সকলকে আমার নিজের পক্ষ থেকে এবং আমাদের পার্টি ভারতের কমিউনিস্ট পার্টি মার্ক্সবাদী রাজ্য কমিটির পক্ষ থেকে আপনাদের অভিনন্দন, শুভেচ্ছা এবং নমস্কার জানাচ্ছি। ইতিমধ্যে আপনারা সবাই জানেন লোকসভা নির্বাচনের খবর। আগামী 26শে এপ্রিল, সম্ভবত বৈশাখ মাসের 13 তারিখে ভোট গ্রহণ করা হবে আমাদের এই পূর্ব ত্রিপুরা উপজাতি সংরক্ষিত আসনের জন্য। আজকে আমাদের স্ক্রুটিনির কাজ শেষ হয়েছে। এখানে দেখা গেছে যে নয়জন প্রার্থী দাঁড়িয়েছে। তার মধ্যে ইন্ডিয়া জোটের বামফ্রন্টের সমর্থিত সিপিআইএম প্রার্থী হিসাবে আমাকে নির্বাচন করা হয়েছে। আমি আপনাদের কাছে আশা রাখব, আপনারা এবারকার গুরুত্বপূর্ণ নির্বাচনে আপনাদের পবিত্র ভোট প্রয়োগের মধ্য দিয়ে কেন্দ্রের যে তানাশাহি সরকার, এই সরকারকে পতন ঘটাতে পারবো। বন্ধুগণ, আপনারা যদি আশীর্বাদ করেন, নিশ্চয়ই এইবার এই পূর্ব ত্রিপুরা আসনে বামফ্রন্টের সিপিএম প্রার্থী হিসাবে আমি জয়যুক্ত হতে পারবো বলে আশা করছি। বন্ধুগণ, আমরা দেখছি এখন যে বর্তমান বিজেপি নেতৃত্বাধীন এনডিএ সরকার, এই সরকার 10 বছর যাবৎ তারা শাসন ক্ষমতায় আছে। এই বিজেপি, এখানে বলা হয়েছে, আমাদের কমরেড বলেছে, এই 10 বছর তাদের শাসন ক্ষমতায় আমরা কি দেখেছি? প্রথমত, নির্বাচনের আগে তারা যে প্রতিশ্রুতিগুলো দিয়েছিল মানুষের সামনে, তারা ক্ষমতায় আসতে Chini lekha pora khosokha, manwi khwnwi dam barikha, borokni raga ni samung komikha, borokni chakri bakri kwrwikha, borokni tamnai, ei jaga no oro tabuk dogano je current choli tongmani, Sikari bari lekha current tongmani, o current tini private khaiwi rikha. Emonki somosto dik theke sorkari joto sompoti tongmani ekta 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 kaisa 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 phalwi sorkar bai chirikha. Ekdike obo hai khaiwi sorbonas khaikha, opor dike takhoro bukhoro norok wansugwi naidi. Oro BJP, IPFT tabuk kwtal khe Tipra Motha sorkar phaikha. Tamo wngkha, tini sorkar 6 bosor wngkha. Tamo khaikha sala takhoro bukhoro Sikari bari elaka o. O Purnabari elaka o kaisa kwtal khe khita khiklaikha, kaisa kwtal khe dalan nokha tangkha, kaisa bazar kwtal khe khaikha, kaisa borokni kaisa samung ang challenge khe sao, 100% challenge khe sao, kaisa phunukdi yasi twi sao, sao tongkha khai Tipra Mothani neta, BJP ni neta, IPFT ni neta, sahos tongkha khe sanai. Ekta samung kwrwi, somosto Bamfront sorkar porikolpona khe Upnagari khaikha. Tini oro bazar khaikha, oro zonal office khaikha, oro hostel khaikha, oro community hall khaikha. Tini hai khaikha, goda Tripura jora, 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 samung tisanani chesta khaikha. Tini BJP IPFT sala 5 kilometer lama, tangwi ei boi pis lama khayai, borok thinani bebostha khaikha. India জোটনি বামফ্রন্ট মনোনীত প্রার্থী কমরেড রাজেন্দ্র রিয়াং মহাশয়, tinini sobha phai majak paijak India জোট মঞ্চনি বামফ্রন্টনি নেতৃদ্বয়, কংগ্রেসনি নেতৃদ্বয়, CPIM ni Longthaibri মহকুমা কমিটির সম্পাদক কমরেড হিমাংশু দেব, রাজ্য কমিটির অন্যতম সদস্য কমরেড নিরুজ শাহ, সম্পাদক মণ্ডলীর অন্যতম সদস্য কমরেড স্বপন বড়ুয়া, INC রাজ্য কমিটির নেতৃত্ব কমরেড ধীরেন্দ্র দেববর্মা, তুষার কান্তি মজুমদার, আজকের এই সভায় যারা উপস্থিত হয়েছেন, আমাদের মাইকে যারা দূর দূরান্ত থেকে আমাদের কথাগুলো শুনছেন, tinini i bazarni jara bazar phainai, bazarni je dukan khainai, ebong chini maiko jara khorang khanai tongnai, ebong jara tini jara ino media person, jotono ani khani bakhaktwi ebong CPIM ni Longtrai Valley Mohokuma Committee ni bakhaktwi hamjakma yapharwi nongni bwskango kok thaisa thainwi sana chesta khainai takhuk tei bukhuk song. Nok sai mano joto 2024 je Lok Sabha nirbachon, i nirbachon no bwskango rwgwi bibhinno rajnoitik dol sobha khainani, misil khainani chengwi rwkha. Chwng India jot, chwng je India jot ni Bamfront ni je mononito prarthi Comrade Rajendra Reang ni somorthono tini Dumarsara bazaro je sobha, i sobha nongni bwskango khaimani main lokho abo uddesho wngkha takhuk tei bukhuk song. Thangnai je 2014 ni simi je BJP sorkar kendro khomota phaimani poreo chwng lokho khaikha i BJP sorkar bishesh khaiwi je chwng tong kosong tongnai sadharon gorib ongsoni borok, tangwi chanai borok, jara riksha sromik, jara dine ane dine khai, omo hai borokni bipodo kalainani nangkha takhuk tei bukhuk song. Chwng lokho khaikha, ei rajyo bo 2018 sorkar poriborton wngmani pore BJP IPFT jot sorkar khaimani yagulo je ei rajyoni BJP IPFT jot sorkar, ei rajyoni borokno, ei Dumarsara elakani borokno bo bibhinno bhabe khe program mani tongo takhuk tei bukhuk song. 2018 Lok Sabha, Bidhan Sabha sakao jebhabe BJP IPFT mitha protishruti rwkha, bibhranto soraikha, ei rajyoni bekar jubokrokno bibhranto soraikha, ei rajyoni jara samajik bata manai rokno bibhranto soraikha, ei rajyoni jara kormochari, shikkok kormochari rokno jebhabe bibhranto soraikha, chwng lokho khaikha takhuk tei bukhuk song khomota phaimani pore ei rajyoni je BJP IPFT sorkar, je Bamfront sorkar je toiri khai kang khamani, obono ek loge ek nagare sorbonash khainani srishti khaikha takhuk tei bukhuk song. সভায় এখানে বিজেপি দলের একজন কর্মী, নাম শরদী রিয়াং, উনি আমাদের প্রার্থী কমরেড রাজেন্দ্র রিয়াংয়ের সমর্থনে বামফ্রন্টের প্রচারে আজকে সামিল হলেন। ওনার হাতে ভারতের কমিউনিস্ট পার্টি মার্ক্সবাদী দলের পতাকা কমরেড রাজেন্দ্র রিয়াং এখন তুলে দেবেন। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। কমরেড শরদী রিয়াং phai kaham. Comrade Sharadi Reang phai kaham. Comrade Sharadi রিয়াংকে হাজার হাজার লাল সালাম। দুনিয়ার মজদুর। ইনকিলাব। Kha kaham jarwino ang kau thaisa thainwi norok bwskang sanani tongo. Takhuk bukhuk o Purbo Tripura ST reserve seat o India jotni Bamfront somorthito CPM ni prarthi hisabe ang nirbachon khaijakha. O kendro o bachai ang norokni ashirbad bai, norokni chubachu bai o seat o phainai 26 tarik April o vote grohon khaijagano, vote lanai, o vote o kaham kheno paiwi bwskang 4 tarik June masni talni 4 tarik gonona khaijagano, ophro chwng ekebare kaham kheno vote paiwi joy jukto wngmano hwnwi ang khakao. Takhuk bukhuk, o vote kintu onnanno barni slai taibo guruttopurno vote. Tamo hinma o vote kendroni ekta sorkar, BJP netritwadhin NDA sorkar, tanasahi sorkar. O sorkar kuno jonogonni kok khnaya, borokno ja kok rimani obo kok narwkya, omohai sorkar obono chwng rwkhlaina nangkha. India জোট জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। সবাই মিলে আওয়াজ তুলুন, ইন্ডিয়া জোট জিন্দাবাদ। আগামী 26শে ইন্ডিয়া জোট দুনিয়ার মজদুর। Tisadi Inqilab Zindabad. Oi phainai Lok Sabha nirbachono India jotni prarthi Comrade Rajendra Reang kwbang kwbang vote bai kwplai khlaidi. Inqilab Zindabad. Oi phainai Lok Sabha nirbachono India jotni prarthi Comrade Rajendra Reang chakra handra kwbang kwbang vote bai kwplai khlaidi. Oi Comrade Rajendra Reang chakra handra kwbang kwbang vote bai kwplai khlaidi. Inqilab Zindabad. Oi phainai Lok Sabha nirbachono Bamfront mononito prarthi Comrade Rajendra Reang kwbang kwbang vote bai chakra handra vote rwdi. Inqilab Zindabad. Oi rajyoni unnayonni bagwi jati upojati ni kara khaina bai Comrade Rajendra Reang kwbang kwbang vote bai chakra handra vote rwdi. Inqilab Zindabad. Motha khlainai takhuk bukhukrok kapoi tongkha. Jibono se poddo phulo podhiya taklai 26 April o poddo phulo boi vote rinani lachi sukha takhuk bukhukrok. Chwngbo hamjago bubagrano, Tipra Motha khlainairok chwngbo hamjago. Apni chwngno ha mankhai to chwngbo to tongnai, chwngbo mannai. Bobo, ain moto niyom moto tai khalaiya. Hoda, Delhi jayanga, Delhi ni khobor khaikha. Subida, Halam, Riyang, Debbarma, jottono bokhorok phalkha. Tamokha, bini bibhinno Talukpur Guasono bacharikha. Chini takhuk Rajendra Riyang bai nanglainani bagoi apni chwngni thani ang koi horo. Tai wngya, bujinani dorkar, Tripura rajyoni borokrok, ei elakani borokrok bujinani dorkar apni chwng, anarok besi din tikiya, anarok chanani wngkha tamo bai chekhara bai cherao. He, jala jak thukba. Obono tabok ekdige wanjorok tamo sa. Are, age jate ulo party hinmani tabok. O Kirti Singh Debbarma vote dikhai to ulo tongnai manlo. Obo ekta duita point takhuk bukhukrok. Kajei apni songni thani ang onurodh koi horo, matro 21 ta din somoy tongkho, ei Tripura rajyoni jara biruddhe ei jore sasok dol, sasokni dol, borokni niti to hamya, tamo khlainai, ei 21 din ni bisingo ara rang bak khlai ano norok norinai charinai, obo. Bohok phungla, nirbachon ni bwsakang kisa chari aro nirbachon ses kamai thangnai, obohai wngnai, aboni bagwi no norok husiar babe tongnani nangnai, jar jar elaka, jar jar parao. Apni chwng ni thani ang koi oro tai 26 April o Phung 7ta ni simi 5:30ta jora somoi moto, time moto apni chwng thangnani nangnai, jan jan booth center o. Tabuk bo je Tripura Motha chini takhuk watlainani nangya, borong boto Halam, borong boto Debbarma, kathalaioi, bachinani lama, ekmatro unnayonni lama, Bamfront, jotono kiphil phaidi hinoi, jan jan para koklam sanani nangnai. Tai apni chwngni thai sanani naio, chini Rajendra Riyang borok kaham se, Bodor Bum hai se, Bodor Bum ni basalai se kuthoi borok, age MDC wngkha, EM wngkha, erpore tinbar bidhayok wngkha, ani porichito, tarai ni simi, bini ukorok ang himo, boyos wngkha, 70 prai kasa kasi wngkha, borok kaham, e borok kaham no, chini, e Bharat Tripura rajyoni bigrani bagwi, unnayonni bagwi, kok sanani bagwi, parliament o kok sanani bagwi, bono atura kachi chakharao vote dioi, bono joyjukto khalaioi, chwng parliament o bathoknani bagwi, apni chwngni thani ang koi horo, e kok saoino, ani kok orono paikha, Inqilab Zindabad, India Jot Zindabad. Bamfront ni prarthi mwchang Rajendra Riyang ni somorthono o Jamthung ni je bazar himboto himkha, aboni yagulo sobha, sobhani borom gwnang sobhapati no ani khulumung yapharo. Tai chini oro phaimanjak phaijak ভারতের কমিউনিস্ট পার্টি মার্ক্সবাদী সম্পাদক মণ্ডলীর অন্যতম সদস্য borom gwnang Radhacharan Debbarma, tai রাজ্য কমিটির সদস্য কমলপুর মহকুমানি বিভাগীয় সম্পাদক, tai o amchaini no bo kwcham MLA bo tongmani, mangwnang chini Anjan da, tei oroni jelani netritto, mohokumani netritto, tei local netritto tongnai, norok borokno ani khakchangma hamjakmung yapharo. আর আপনারা যারা আজকে এই সভা এবং মিছিলে অংশগ্রহণ করেছেন, আপনাদের সকলকে আবারও নমস্কার এবং প্রণাম জানাচ্ছি। Ani kok khnai tongnai, o Jamthung hati o manwi phal tongnai, pai tongnai, bebak kreta bikreta rokno khakchangma hamjakmung, okra rokno khulumung yapharo. Tei chini mic ni awaj bai tabuk to nirbachoni morsum. Chwng bibhinno dol o jagao phaiwi sobha somabes khainai. Bharat kaisa gonotantrik desh, bini odhikar tongo, je kono rajnoitik dol o jaga phaiwi saphainai. Chini awaj no khnai tongnai, jora kaisa o hoitoba bo Tipra Motha khlai mano, bo BJP phano khlai tongna, eba IPFT, INPT, jesa party phano khlai tongna. O takhuk bukhuk songno bo, okra rokno ani khulumung, ani sak chalaino, ani hamjakmung yapharo. Borokno bo chini tini no pandani koklam kisa khnanani bagwi ang koimung yapharo. Takhuk tei bukhuk song. Taklaini je nirbachon, Bharatborshoni jotogulo nirbachon wngkha, o nirbachonni bisingo jotoni slai guruttopurno ebong moha guruttopurno kaisa nirbachon wngnani thangwi tongo. Tangwi guruttopurno nirbachon hinwi sakha takhuk tei bukhuk song. Je nogo ang tongwi tongo, ano uri khurui chai sikha, bankundri nobar phaikhai, kalboisakhi jor phaikhai, ono je kunu somoyo bai kwlai thangmano, hor diboro nwng thujak tongphuru, ono kwlai thangkhai, nwng phano thwi mano. Chini Bharat ama boro bipodo kwlaijak. Je dol BJP, o jaga o jara takhuk tei bukhuk chwng BJP khainai, borni kuno duisa. Kendro tongnai je BJP ni netarok 2014 o phai samani, अच्छे दिन आने वाला है। Ang kokno ang muitu khlai rimani kok kwlaio tini. Baksa pogwi thangbai khana. Kaham jora phainani bwkhagwi thangwi tongo. 2014 o desh ni Pradhan Mantri wngya swkang, tabukni desh ni Pradhan Mantri mwchang Narendra Modi bo samani desh ni borokni banta kaham samung kaham jora phai tongo. अच्छे दिन आने वाला है। Ang tabuk o BJP khainai takhuk, Tipra Motha khainai takhuk, CPM khainai takhuk, tong kosong tongnai takhuk, dukan pat rinai takhuk, bukhuk, borokno bebakno proshno khainani muchungo. Chwng tabuk kaham jorao de tong. Je 2014 o mairungni dam 18 taka, 2023-24 o phaiwi mairungni dam 45-50 taka. Je 2014 o nini rubber ekta sheet ni dam 230, 250 taka, tabuk 90, 80, 110, 120 taka. Komi phaikha? Je 2014 petrol ni dam 55 taka, 56 taka, tabuk petrol ni dam 100 taka, uramsa lai 109 taka. Je 2014 manwi khwnwi ni dam tabuk slai phano ordek, ordek slai phano kom tongmani, tabuk double, triple wngwi thangkha. अच्छे दिन? No. Ma अच्छे दिन ya. Nini yani bagwi, kwrwi borokni bagwi, tangwi chanai borokni bagwi, kormochari bondhuni bagwi, bekarrokni bagwi, hamyani sal phai sokphaikha. sal phai sokphaikha. Aboni yagulo tamo sakha? Bosoro 2 koti chakri. Chini borom gwnang Thaichung Botor Bumhalam prakton MDC salangkha. 2 koti chakri. Data nainai de, 2014 theke 2023 ni bisingo o deso 83% kormohin, jobless borok wngkha youth, jubok. Othocho o jubokrokno chakri rwna bagwi a somoyo deshni Pradhan Mantri wngya swkang, tabukni deshni Pradhan Mantri Narendra Bhai Modi bo samare bosoro 2 koti chakri rinai. Chakri kwmakha, samung kwmakha, अच्छे दिन नहीं आया। इंतजार करते रहा, इंतजार करते रहा, मगर अच्छे दिन आज तक नहीं मिला, आज तक नहीं आया। Tabuk phano achhe din phaiya. Aboni yagulo 2018 nirbachon, chini rajyo tamo poristiti, ekdike paharo, Tipraland. Mansinai, mano mansinai, CPIM no, Ganamukti Porishad no, nori hor mankhai Tipraland mannai. Kebo khainai tei BJP khainai sadharon kormi, borokni kuno dusa, borokno thokogwi tongkha. 2023 ni nirbachono 42 ta asono borok tamo khe rikha prarthi ghoshona, shudhumatro tamo BJP no kiphilwi tubunani bagwi. Chwng tabuk proshno omo se khlainai, nwng bo BJP no vote rinai, nwng Tiprasani kok sao, nwng Tiprasa hamkraini kok sao, nwng bo BJP no vote rinai, 2019 te September jorao CAB, Citizenship Amendment Bill, omono kasuna thangthanio, Khumulwng ganao, Madhab Bario, Biplab Deb ni mukhyamantri kalino, soi soi jon Tiprasa guli khaijago, nwng bo BJP no vote rinai, nwng bo BJP no vote rinai, 10,323 ta humanitarian ground o manobadhikar dristibhongi o boni chakri bohal nangnai hinwi kok sawi 160 joni upor thwikha. Pap nangnai Biplab Deb, pap nangnai BJP, pap nangwi no bo matro 52 masni bisingo mukhyamantri yakar mario. Ei mukhyamantri, bertho mukhyamantri Biplab Deb no nwng vote rinai, je Tiprasano nwng guli koknai, je 10,323 ni chakri chanai, tatal boital kok sabai, kormochari rokno phemoroknai, 7 pay commission rinai hinwi, 2000 bata rinai hinwi kok sabai, 50,000 bata tangwi rikha, o BJP no nwng vote rinai, nwng proshno khlai di takhuk tei bukhuk song. Nwng bai na walaina phaio, na nwng bai kok laina phaio. Chwng chini adorsho chini nitini kok sana phaio. Tipra Mothani Supremo haiya, adorsho hinbabe, miya thaisa kok, tini tei thaisa. Greater Tipraland के written assurance मिलने तक किसी political party से हम लोग join नहीं करेंगे। Greater Tipraland ni written assurance मिला है क्या? जो एग्रीमेंट हुआ है central government, state government और तिपरा मोथा के बीच, वहां पे ग्रेटर तिपरालैंड या फिर तिपरालैंड का कोई वर्ड, कोई सेंटेंस है क्या? मैंने तो नहीं देखा। शायद आप लोग भी पढ़े होंगे जो एग्रीमेंट शेयर किया गया सोशल मीडिया पर, हमने तो नहीं देखा। लेकिन कुछ दिन पहले मंदाई पे तिपरा मोथा का सुप्रीमो बोलने की कोशिश कर रहे हैं, हमने बोला था रिटन जब तक नहीं मिलेगा तब तक किसी भी पार्टी के संग हम नहीं जाएंगे। रिटन मिला ना, रिटन दिया ना, ऐसा करके मंदाई में बोल रहा था। तो मैंने फिर उनका पास्ट जो वीडियो देखने लगा, bini otit video no naiwi nangkha, bo tamo sa. Greater Tipraland ni written assurance manya khai, kuno dol bai thangya sanai kok. Shudhumatro derta minister, ekjon cabinet minister, tei ekjon half minister. Half minister hwnkhe kai borom gwnang montrijwk Santona Chakmani tolao tongwi samung ma khainai. IPFT se aat jon MLA manwi, dui jon cabinet minister mankha, Tipra Motha, এমনকি গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড দাবি করেছেন তারা, গ্রেটার কম্প্রোমাইজ করে নিলেন। 13 জন এমএলএ, দেড়টা মিনিস্টার, একজন ফুল, একজন হাফ। কত বড় মিথ্যে কথা, কত বড় মিথ্যে প্রতিশ্রুতি তিপ্রাসাদের তিনি দিয়েছিলেন 2023-এর নির্বাচনের পূর্বে, আজ তা প্রমাণিত, আজ তা প্রমাণিত। মানুষ তাই জন্য এখন বলাবলি শুরু করছে, আমাদেরকে ঠকিয়েছে, আমাদের সাথে প্রতারণা করেছে, chwngno thokikha, এদেরকে তো আর ভোট দেওয়া যাবে না। এবার আমরা নীরব বিপ্লব করব। এইবার আমরা নীরব বিপ্লব করে যারা মিথ্যাবাদী, যারা মিথ্যে প্রতিশ্রুতি দিয়ে আমাদের ঠকিয়েছে, তাদের বিরুদ্ধে আমরা ভোট দেব। মানুষ ঘরে ঘরে প্রস্তুত, nogo nogo প্রস্তুত। Aboni bagwi ang takhuk tei bukhuk songno ani kok tei logi liya. Bokta teibo kwbang tongo, jora se kwbang nai se kahita tima tongo ang. Aswk khe kok kwbangma jomi tongkha bwkhao. Sanani jora rijak liya. Misil meeting khlaijak liya. Democracy, gonotontro kwrwikha. Aboni bagwino tabuk sara deshni bororok, sara deshni bororok sai tongo, প্রথমে দেশ বাঁচাও, প্রথমে গণতন্ত্র বাঁচাও, তারপরে রাজনীতি, তারপরে কূটনীতি। Nwng deshni borok banchiya khe nwng rajniti tamo khainai? Kwrwi borok banchiya khe rajniti tamo khainai? Jubok borok, kormochari borok, borok dukho durdasha khlaijak. Bahai khe rajniti simi cholinai? Rajniti no mithya phano ta khlai bai sini tai takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi norok borokno bebakno ani khakchangma hamjakma haino hai khulumung. Jara khwnai tongnai bebakno ani khulumung yapharwi ani kok samani oro mwthak rikha. Inqilab zindabad, borom gwnang Rajendra Reang joy wngthun. এখন আপনাদের সামনে আলোচনা করবেন ভারতের এই সরকার, একনায়কতান্ত্রিক সরকার তারা তৈরি করতে চায়, এটাকে রোখার জন্যই আজকে আমরা স্বাধীনতা সংগ্রামে 1947 ইংরাজি আগে, তখন যেমন লাল, সবুজ, সাদা, গেরুয়া, সমস্ত বর্ণের, সমস্ত ধর্মের মানুষ ঐক্যবদ্ধ হয়ে ভারতীয় জাতীয় কংগ্রেসের মঞ্চে দাঁড়িয়ে ব্রিটিশদের তাড়াবার জন্য আমাদের ধর্ম, ভাষা সবগুলোকে একাকার করে সেদিন ব্রিটিশদের তাড়ানোর জন্য নেমেছিল এবং সেই স্বপ্ন হাসিল করেছিল। আজকে যখন সেই স্বপ্নকে ভেঙে দিতে চায়, সেই স্বপ্নের ইমারতকে যখন আজকে ধ্বংস করতে চায়, সেই শক্তিগুলো আমাদের ঐতিহ্যকে রক্ষা করার জন্য, আমাদের পূর্বপুরুষদের তাদের যে কৃতিত্ব, তাদের যে বলিদান, এটাকে রক্ষা করার জন্য তার উত্তরসূরি হিসাবে আমাদের এটা কর্তব্য আজকে দেশ বাঁচানোর জন্য এই নির্বাচনে শুধু ভোট না, শুধু একটা নতুন সরকার তৈরি করা না, সেই সরকার হবে গণতান্ত্রিক, ধর্মনিরপেক্ষ, এই দেশের সংখ্যাগুরু, সংখ্যালঘু সব অংশের মানুষ সমানভাবে নিঃশ্বাস নেবে, প্রশ্বাস ছাড়বে, বেঁচে থাকবে, তাদের অধিকার, কৃষকের, খেত মজুরদের, দিনমজুরদের, তপশিলি জাতি, ট্রাইবাল অংশের মানুষ, ধর্মীয় সংখ্যালঘু অংশের মানুষ, তারা সমানভাবে বিচরণ করতে পারবে। গত 10 বছরে যেটা আমরা হাসপাতাল মনে করছিলাম। Rajendra Reang sahebke jetan thansa. Thansa, eh? Ami, thik ase, Tiprasa mane Tiprasai. তারপরেও তো আমি জিজ্ঞেস করতে পারি না? এখানে মন্ত্রিসভার মধ্যে যে যারা যারা মন্ত্রী হইছে, তিপ্রাসার মধ্যে থিকা, এটা হিসাব করেছে কারা কারা মন্ত্রী হইছে? এডিসির মধ্যে যে হইছে, 19টা তো সাবট্রাইব, কটা সাবট্রাইব বাদ আছে আর কটা সাবট্রাইব বাদ গেছে, একটু হিসাব করেন তো আপনারা, যারা তিপ্রাসা। কাজেই এদেরকে ভোট না, যারা বাঙালিদের সাথে তিপ্রাসার একটা লড়াই লড়তে চায়, লাগাতে চায়, তাদেরকে ভোট দেবেন না। আমি আহ্বান রাখছি উপ সম্প্রদায়ের কাছে, এরা ষড়যন্ত্রকারী, এদেরকে জেতানো মানে আগামী দিন এই রাজ্যে আবার নতুন করে দাঙ্গা বাঁধানোর চক্রান্ত হতে পারে। তোমরা alert, be very very alert. ভুলেও এদেরকে ভোট দেবেন না। এবং আমি এখানকার যারাই আমার সিপিএম, কংগ্রেস কর্মীরা রয়েছে, নেতারা রয়েছে, তাদের কাছে বলবো, বাড়ি বাড়ি যান, 100% vote transfer করতে হবে রাজেন্দ্র রিয়াং এর পক্ষে। আগে লড়াই লড়েছিলাম আমরা কংগ্রেস ভার্সেস সিপিএম। কিসের লড়াই? ব্যক্তিগত লড়াই না। আমাদের মধ্যে অনেক মিল রয়েছে। আমরা ধর্মনিরপেক্ষ, বামপন্থীরা ধর্মনিরপেক্ষ। আমরা সমাজতন্ত্রের পূজারী, বামপন্থীরা সমাজতন্ত্রের পূজারী। আমরা ধর্মনিরপেক্ষ বলেছি, সমাজতন্ত্র বলেছি, আর হচ্ছে গণতন্ত্রে বিশ্বাসী, ডেমোক্রেটিক সেকুলার আমরা শক্তি। আমাদের মধ্যে লড়াইটা ছিল কে ভালো কাজ করবে, কোন সরকার ভালো মানুষের জন্য কিছু কাজ করতে পারবে, এ নিয়ে তো লড়াই। ইনজেকশন নিচ্ছেন নি আপনারা? করোনার সময় নিছিলেন না? আমি তো ডাবল ডোজ দিছি, অনেক দেখি কিতা আমরারে হুরুত্তা কিছু ইনজেকশন দেওয়ায়া মাল কে কামাইলো? এই কোম্পানিগুলো থেকে মাল কে খাইলো? উত্তর দেন সবাই। আমাদের গায়ে ভেজাল ওষুধ, ভেজাল ওষুধ খাওয়ায় ইনজেকশন দিয়া টাকা কোন পার্টি রোজগার করছে? স্বাধীনতা দেব, নেতাজি বলেননি? আর এই বিজেপির নেতা কি কয়? मुझे चंदा दो, मैं तुमको धंधा दूंगा। मुझे चंदा दो, मैं तुमको धंधा दूंगा। और अगर चंदा नहीं देते हो तो ईडी, सीबीआई और इनकम टैक्स का फंदा, तुमको फंदा में झुलाऊंगा। এই তো নরেন্দ্র মোদী যে বলেছিল, না খাऊंगा, ना किसी को खाने दूंगा। ওই যে আস্তে আস্তে স্লোগান শুনছিলাম, প্রথম দিক দিয়ে এক বন্ধু বলছিলেন, আর নাই দরকার চোর ডাকাতের সরকার। একদম correct। সব চোর এবং ডাকাত, এবং চোরও না, এরা ডাকাত। নির্লজ্জতার সাথে এরা ডাকাতি করে যাচ্ছে আমার আপনার সাথে। এই দেশের সম্পদ লুটে নিচ্ছে, এদেরকে ভোট দেবেন না, ভুলেও না, ভুলেও না। এই যে কটা দিন রয়েছে, বুক চিতিয়ে লড়াই করুন কংগ্রেসি ভাই বন্ধুরা, ভয় পাওয়ার কিছু নেই। গণতন্ত্রকে আমাদের আগলে রাখতে হবে, আমার সংবিধানকে বাঁচাতে হবে। মানুষদের জন্য লড়াই করেছি, করছি আমরা। আমাদের শেষ শ্বাস অবধি আমরা শপথ নিয়েছি যে জনগণের স্বার্থে লড়াই করে যাব, কিছু চাই না বিনিময়, মানুষের মুখে হাসি দেখতে চাই। এই উদ্দেশ্য নিয়েই আমরা नफरत के बाजार में मोहब्बत का जो दुकान, যে রাহুল গান্ধী যে স্লোগান, এই যে ঘৃণার পরিবেশ সারা ভারতবর্ষ জুড়ে বিজেপি ছিটিয়েছে, ছড়িয়েছে, সেটাকে আমরা অতিক্রম করব কিসে দিয়ে? ভালোবাসার বিনিময়ে। কাজেই नफरत के बाजार में मोहब्बत का दुकान खोलने का काम हम इंडिया का जो पार्टनर है, हम लोग सब मिलके हम लोग ये सुनिश्चित करेंगे। ये हमारा लक्ष्य है। ভারতবর্ষের গণতন্ত্রকে বাঁচাতে হবে, সংবিধানকে বাঁচাতে হবে, বেকারদেরকে বাঁচাতে হবে। ঠিক এখানে এই রাজ্যের অবস্থাটা কি? পানীয় জল, জল জীবন মিশন বলে পানীয় জলের জন্য আমি এখন আসতে দেখলাম আমার আদিবাসী মায়েরা, বোনেরা অনেক অনেক দূর থেকে কলসি করে মাথার মধ্যে বয়ে বয়ে আনতে হচ্ছে। কোথায় যে জল জীবন মিশন? এদেরকে ভোট দেবেন, এদেরকে ভোট দেবেন আপনারা। আপনাদের সরলতা, তিপ্রাসা, আপনাদের সরলতা, এটাকে সুযোগ করে নানাভাবে সেন্টিমেন্টাল ইস্যু দিয়ে সিপিএম বলুন, কংগ্রেস বলুন, ইন্ডিয়া জোট বলুন, আমাদের কাছে ধর্ম, বর্ণ, জাত, পাত ঊর্ধ্বে আমাদের দেশ আগে। আমরা ধর্মের নামে বিভাজন করতে জানি না। আমরা পাহাড়ি বাঙালি বিভাজন করতে শিখিনি, দরকার নেই, আমাদের তো প্রয়োজনীয়তা নেই। যিনি এই Party no vote rwya. Ei Tiprasa no roi pore khainai BJP party no chwng vote rwya. Ei Madhobari guli kokjakmani chwng tabuk palokya. Ei Madhobari guli kokjakmani chwng tabuk palokya. Ei Tiprasa no roi pore khainai BJP party no chwng vote rwya. Inqilab Zindabad. Oi phainai Lok Sabha nirbachon India bloc ni Bamfront mononito prarthi Comrade Rajendra Reang chekra hamjwk vote rwdi. Ei chekra hamjwk vote rwdi. Ei BJP hatao. Ei BJP hatao. Inqilab Zindabad. Inqilab Zindabad. Inqilab, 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 Inqilab Zindabad. Ei rajyoni BJP ni borok party ni borok ekta vote pachung rwya. Inqilab Zindabad. Ei rajyoni borok pore khe thokai chana BJP ni prarthi no vote rwya. Ei rajyoni borok ya BJP prarthi no vote rwya. Ei Tiprasa kok maya BJP prarthi no chwng vote rwya. Ei Tiprasa kok maya BJP prarthi no vote rwya. Ei Tiprasa kok maya BJP prarthi no vote rwya. Ei rajyoni borok ya BJP prarthi no vote rwya. Inqilab Zindabad. Ei para para naisidi. Tiprasa kok maya BJP prarthi no vote rwya. BJP, Tiprasa kok maya BJP prarthi no chwng vote rwya. Inqilab Zindabad. Chini borok no thokogwi chanai BJP prarthi no vote rwya. Tiprasa no thokonai BJP prarthi no vote rwya. Inqilab Zindabad. Inqilab Zindabad. Ei rajyoni borok ya BJP no vote rwya. Ei koborok maya borok no BJP no vote rwya. Ei Tiprasani kok maya BJP no vote rwya. Ei rajyoni borok ya BJP no vote rwya. Inqilab Zindabad. Inqilab Zindabad. Ei koborok maya borok no BJP no vote rwya. Ei rajyoni borok ya BJP no vote rwya. Ei Tiprasani kok maya BJP no vote rwya. Ei Tiprasani kok maya BJP no vote rwya. Inqilab Zindabad. Inqilab Zindabad. Ei rajyoni borok ya BJP no vote rwya. Ei Tiprasani kok maya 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 BJP no vote rwya. Ei rajyoni borok ya BJP no vote rwya. Ei chini borok no thokainai BJP no vote rwya. Ei Madhobari o khakla bwtwi tongnai BJP no vote rwya. Ei CAA chalu khainai BJP no vote rwya. Ei CAA chalu khainai BJP no vote rwya. Ei Tiprasani kok maya BJP no vote rwya. Ei phainai Lok Sabha nirbachon o kati hapta taro chini ko Bamfront mononito prarthi Comrade Rajendra Reang no kwbang vote bai pairwdi. Inqilab Zindabad. Inqilab Zindabad. Ei Tiprasa no thokainai BJP ni prarthi no chwng vote rwya. Koborok maya borok no Tiprasa no thokainai BJP ni prarthi no vote rwya. Ei rajyoni borok no siniya, Tiprasani borok no siniya BJP ni prarthi no vote rwya. Tiprasani kok maya BJP no vote rwya. Inqilab Zindabad. Chini mathai mana bagwi জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ইন্ডিয়া জোট জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। এই ইন্ডিয়া জোটের প্রার্থী রাজেন্দ্র রিয়াং। মিছিল শুরু হয়ে গেছে পূর্ব ত্রিপুরা লোকসভা কেন্দ্রে ইন্ডিয়া জোটের প্রার্থী রাজেন্দ্র রিয়াংকে নিয়ে। রাজেন্দ্র রিয়াং মিছিল করে, শুরু হয়ে গেছে মিছিল। কংগ্রেসের কর্মী সমর্থকরা রয়েছেন এবং রাজ্যে ইন্ডিয়া জোটের সঙ্গে যোগ দেওয়া আরও অন্যান্য দলের যারা করছেন, কংগ্রেসের কর্মী সমর্থকদের আমরা দেখতে পাচ্ছি। তবে আমরা কিন্তু সেই প্রদেশ কংগ্রেস সভাপতি ভোট দেন, ভোট দেন। আসন্ন লোকসভা নির্বাচনে ইন্ডিয়া জোটের মনোনীত প্রার্থী কমরেড রাজেন্দ্র রিয়াং বামফ্রন্টের দিদি। আসন্ন লোকসভা নির্বাচনে ইন্ডিয়া জোটের মনোনীত প্রার্থী কমরেড রাজেন্দ্র, নির্বাচনে মনোনীত প্রার্থী কমরেড রাজেন্দ্র রিয়াং আর বিজেপি no kaisa riya, আর ভারতবর্ষ থেকে বিজেপি নিপাত যাক। আর গরিবের শত্রু বিজেপি ভারতবর্ষ থেকে নিপাত যাক। আর বেকার ভাইদের শত্রু বিজেপি ভারতবর্ষ থেকে নিপাত যাক। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। Ai CAA chalu khlainai BJP no kaisa vote ta ridi. Inqilab zindabad. Ai CAA chalu khlainai BJP no kaisa vote ta ridi. Inqilab zindabad. Duniya. Comrade সবাই মিলে আওয়াজ করুন, ইনকিলাব জিন্দাবাদ। Oi phainai Lok Sabha nirbachono Bamfront ni mononito prarthi Comrade Rajendra no kwbang vote bai pairidi. Oi সরা পেলেন বা আপনার কোন বিষয়বস্তুর উপর মানে বিভিন্নভাবে জোর দিচ্ছেন? নমস্কার, আপনাদের চ্যানেলকে। আজকে মোটামুটি কৈলাসহর অনেক জায়গায় গিয়েছি, সেখানে যেখানে গিয়েছি, কি ট্রাইবাল কি নন ট্রাইবাল, তা মণিপুরি, সব অংশের মানুষ বামফ্রন্টকে এবং ইন্ডিয়া জোটকে সমর্থন করবার জন্য ওনারা কথা বলেছেন। মূলত ভারতবর্ষের যে সরকার, তানাশাহী সরকার, বিজেপির নেতৃত্বাধীন এনডিএ সরকার, এই 10 বছর মানুষের যে দম বন্ধ করা অবস্থায় আছে, তাদের প্রতিশ্রুতি একটাও পালন করেনি এবং তারা বেকারদের জন্য কর্মসংস্থানের কথাও বলেছিলেন, বছরে 2 কোটি, এই রাজ্যে 50,000 বছরে দেবেন, কোনোটাও হয়নি, খেলাপ করেছে। 15 লক্ষ টাকার কথাও বলেছেন, ঢুকিয়ে দেবেন ব্যাংক অ্যাকাউন্টে, এটাও হয়নি। দ্রব্যমূল্য বৃদ্ধি যেভাবে হু হু করে বেড়েছে, মানুষ একেবারে অস্বস্তিকর অবস্থার মধ্যে আছে। এবং ভারতবর্ষের সংবিধান, বিশেষ করে সংবিধান, ধর্মনিরপেক্ষতা এবং এই গণতন্ত্র, এটাকে হত্যা করছে, তার বিরুদ্ধে মানুষ ঐক্যবদ্ধ হচ্ছে। দ্রব্যমূল্য বৃদ্ধি তো বলেই লাভ নেই, যেভাবে মানুষের ক্রয় ক্ষমতা থেকে হারিয়ে গেছে এবং সাধারণ মানুষের জন্য কোনো কিছু কাজের সুযোগ করেনি। শিক্ষক কর্মচারীদের বেলায় একই, ডাবল বেতন দেবেন বছরে। এখানে বলা হয়েছে কর্মসংস্থান আরও বৃদ্ধি করবেন, কোনোটাও হয়নি। এমনকি ডিএ পর্যন্ত আমাদের রাজ্যে 6 বছর শাসনটা করেছে তারা, এই 6 বছরের মধ্যে চারবার মাত্র ডিএ দিয়েছে, যেখানে 12 বার দেওয়ার কথা। এরকম পরিস্থিতিতে মানুষ সরকার বদল করতে চায়, পরিবর্তন করতে চায়। তার জন্য ইন্ডিয়া জোটের প্রার্থী হিসাবে, বামফ্রন্টের মনোনীত সিপিআইএম প্রার্থী হিসাবে আমাকে ভোট দেবেন, এই আশা বিশ্বাস আমার আছে। ওনাদের সবার আশীর্বাদ নিয়ে আগামী দিন লড়াইটা শক্তিশালী হবে, নতুন সরকার আমরা করতে পারবো, পার্লামেন্টে আবার পাঠাবেন, এই বিশ্বাস আমার আছে। এটার ব্যাপারে কতটুকু আশাবাদী? আশা তো ভালোভাবেই আশাবাদী আমি এখন পর্যন্ত, কারণ মানুষ সমর্থন করলেই তো আমার ইয়ে হবে। তো নির্বাচক মণ্ডলীরা আমাকে সমর্থন জানাচ্ছে এবং গণদেবতাদের কাছে আমার আবেদন যে আপনাদের রায়েই তো আমাদের শেষ বিচার হবে, এই রায়ে আপনারা আমার পক্ষেই দেবেন, এটা আমি আশা বিশ্বাস করি। Singh Reang তোমায় জানাই লাল সালাম। লাল সালাম, লাল সালাম। নবাগত কমরেড ধব সিং রিয়াং তোমায় জানাই লাল সালাম। লাল সালাম, লাল সালাম। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। কমরেড রাজেন্দ্র রিয়াংকে কাস্তে হাতুড়ি তারকা চিহ্নে ভোট দেন। ভোট চাই, ভোট দেন। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। দুনিয়ার মেহনতি মজদুর। ইনকিলাব। জিন্দাবাদ। কি বলবেন আজকে প্রার্থীর কর্মসূচি? আমরা খুব খুশি। ইন্ডিয়া জোটের পূর্ব ত্রিপুরা উপজাতি সংরক্ষিত আসনে আমাদের এই অঞ্চল থেকেই প্রার্থী সিলেক্ট করা হয়েছে রাজেন্দ্র রিয়াং, এবং ত্রিপুরার উপজাতিদের মধ্যে পিছিয়ে পড়া একটা সম্প্রদায়। ত্রিপুরাতে সেকেন্ড লার্জেস্ট জনসংখ্যা হলো রিয়াং কমিউনিটি। তারা এই আমলে অনেক বঞ্চিত হয়েছে, একটা মিনিস্টার দেয়নি, বড় কোনো একটা দায়িত্ব দেয়নি রিয়াং লিডারদের। একটা বঞ্চনা আছে এবং রিয়াংরা সবসময় একটা প্রতিবাদী আছে, আজকে থেকে না, রাজার আমল। আমার বিশ্বাস, রাজ্যের উপজাতিদের সিংহভাগ ভোট উনি পাবেন। এবং আমরা তো আছি, আমরা কংগ্রেস এবারে এই নির্বাচনে আমরা আশা করি দুইটি কেন্দ্রে আমরা ভালো লড়াই দিচ্ছি। এবং এই কেন্দ্রের কথা বলি যে রাজেন্দ্র রিয়াং ভালো ভোটে জয়যুক্ত হবেন। বিভিন্ন কারণে বলছি, আপনারাও জানেন। রাজ্যের যে বাতাবরণ সৃষ্টি হয়েছে, রাজ্যে যে বাতাবরণ সৃষ্টি হয়েছে, এখানে মানুষ ট্রাইবেলও বুঝতে পেরেছে, নন ট্রাইবেলও বুঝতে পেরেছে। এবং আরও এক মাস, এক সপ্তাহের মধ্যেই ভারতবর্ষের রাজনৈতিক চিত্রটা চেঞ্জ হয়ে যাবে। নরেন্দ্র ভাই মোদী প্রাইম মিনিস্টার বলছেন বড় বড় কথা, উনি ভীত সন্ত্রস্ত, নাহলে দুজন মুখ্যমন্ত্রীকে গারদে পুরে রেখেছে। এটা তো সেখানে হিন্দি বলে, যেখানে বিজেপির মানে শক্ত সমর্থন ছিল, এখন ধস নেমেছে। দক্ষিণ ভারতে বিজেপি প্রায় শূন্য এবং উত্তর যে হিন্দি বলয়েও বিজেপি খুব খারাপ রেজাল্ট করবে। আমার মনে হয় 200 আসনও পাবে না। এবং একটা বলে রাখি, পণ্ডিত জওহরলাল নেহরুর পরেই কেউ 10 বছরের উপরে প্রাইম মিনিস্টার থাকেন নাই। শ্রীমতী ইন্দিরা গান্ধীও 10 বছর, ইমার্জেন্সি করে 11 বছর। এরপরে কে রয়েছে? ডক্টর মনমোহন সিং অনেক ভালো কাজ করেছে, উনিও 10 বছর থাকতে পারেন। রাজীব গান্ধী 401টা এমপি নিয়ে পার্লামেন্টে সরকার গঠন করেছিল 5 বছর থেকে। সুতরাং নরেন্দ্র ভাই মোদী যে বিদায় হবে, এটা আমরা নিশ্চিত। চন্দ্র সূর্য যেভাবে সত্যের কথা আমি বলছি, দেখবেন। আর আমাদের রাজ্যে তো কিছু হচ্ছে না। গ্রামে গঞ্জে 75 লক্ষ ম্যান্ডেট কম দিয়েছে রেগাতে, এবার কেটে দিয়েছে, গরিবের মুখে গ্রাস কেড়ে নিয়েছে। কতিপয় লোক যারা মন্ত্রীর সঙ্গে আছে, তারা কিছু মাল বানাচ্ছে। কৈলাসহরের কথা বলছি, কমিউনিস্টের রাজত্ব দেখেছেন, কংগ্রেসের রাজত্ব মানুষ দেখেছে যে টেন্ডারে, যেখানে 70 লক্ষ টাকার টেন্ডারে এখানে 20 লক্ষ, 25 লক্ষ টাকা অ্যাডভান্স কিনতে হয় কাজ। যারা উজান টোকা পেয়েছে, আগে রাজার সময় আমলে আসলো না উজান টোকা, যারা উজান টোকা পেয়েছে এরও এত দুর্নীতি করছে। এবং যারা আরএসএস করতো, যারা বিজেপি প্রথম করেছিল, তারা কিছু কিছু পায় না। এবং আপনাদের সংবাদ জগতের রিপোর্টে আমরা দেখেছি, কৈলাসহরে একটা গাঁও প্রধান বিজেপির গরু চুরির এবং গরু পাচারে অ্যারেস্ট হয়েছে এবং ওর সাথে বিজেপির নাম বলে নাই, আপনারাও জেনেছেন যে সবসময় ওকে মদত দিত, গরু চুরিতেই মদত দিত বিজেপি নেতা এবং তাকেও অ্যারেস্ট করার দরকার। যাই হোক, আমি কিছু বলি নাই। কৈলাসহরের মানুষ রাজনীতি সচেতন এবং আমরা রাজেন্দ্র রিয়াং আমাদের ক্যান্ডিডেটকে আমরা রেকর্ড ভোটে জিতাইতে আমরা চাই, এটা আমরা সকলের কাছে আবেদন রাখি। এবং উনি রেকর্ড ভোটে পাবেন আমাদের ডিস্ট্রিক্ট থেকে। ধন্যবাদ।